Assalamualaikum, Mas Yoko. Hmm. Ah, <laughs> tak ya, pirang-pirang itu. cilik ya, mengok urung ketok banget ini ketok okeh nih, gede-gede ketok. Sawangan nih, ini kita gitu. cilik ini kita hati gede nih ini sawangan ini kita semben. Tak cukup cilik ini hati gede. Yes, moga-moga barokah ya. <laughs> nah, kayak ini kalo kita pupuk nggak eco farming, kata es kita gede-gede ini kita. Nah. aya ngono kae sampe rono buwete gedhe heeh indah ta pandangane eh, sekitar 8000 oh, batang oh ya enek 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 8000 batang kira-kira iki siap panen iki heeh <laughs> uh -uh. <laughs> tiga musim ha eh, mending iki iki tak pupuk golek kobang men godonge ku sama ini, ini kike di cekleknya langsung tak ngendeng di tugel ini. Songkok kaku langsung tak ngendeng. Jadi godhong dal gudung ini, di cekleknya suaranya mak, nur, tak ngendeng. Songkok kaku ini gudung. Ya, kaya gini nyawang. Tengah <tentuk> hampuh bu ekor wameng luar biasa, tenan mah ya kukuh. <tentuk> Ngecaknya orang klero, tidak, tidak merugikan orang tani, menguntungkan orang petani. Betul-betul. Sama-sama ini, sapa ini-mini ini, Sapa-sama ini-mini ini, Ini,